Oke, ini unitnya ada sedikit lecet pemakaian sini, jadi menambah realistis ya. Terus ini mic-nya juga metal, hampir seluruhnya metal. Ini kecuali ini hand grip sama ini buat ngokang, belakang ini karet. Untuk beratnya ini belum di reset 3,1 kg. Ini lumayan berat. Semua fungsi berjalan. Ini S-lock ini, lalu ini untuk shape, jadi enggak nambah. Terus sudah dikokangkan, ini nggak bisa. Udah ditembak baru bisa lagi. Jadi safety ini supaya BB tidak numpuk 2 kali. Oke, tuh.